Uthanda isihlalo ngapha. Ayisebenzile lokuhlamba izandla. Ozaba abantu basebhizi. Yes, delay. Wathi ngokwesiko manje sidla ngokukhulula ibandla. Mhlawumbe abantu bazawukhetha. Wathatha uBarabhas wambeka. Wathi sawubona uBarabha. Wajikeleza uAnas. Ngoba kukho abantu abalinda nje ukuthetha into ethethwa ngaba. Ubungabuzwa ithetha ukuthini lento. They will never tell you. Alingasinje ingoma ethethwa ngabanye abantu. Wasebenza uAnas. Sheshi Barabha. Xa ebuza likhulule bani anqakaza abantu. Sheshi Barabha. Wakhuza uPilato Sheshi Barabha. Umntana awambulalayo umzali uthi khulula uBarabha. Alobe ayifa beka manje bamuzansi balelizwa last night white. Hey, bathi makakhululwe umbulala azophila nabo. Masikhulule isidwengu sizophila nabo. Makakhulule umqhekezi azophila nabo. Makakhululwe umcinezeli azophila nabo. Ndike ndathi kuwe igazi likaKristu liphezu kwenhloko zethu. Nakho konke okwenzeka kwinkundla kaPilato kuphezu kwenhloko zethu. Iyona ithi imbali wefuma unzima phansi
Hey, xa nikhethe ukuhlala ke noMbulane nezizukulwana zenu ndimthini ke lo yesterday bethelela imfama ebesiphilisa izolo namhlanje zithi bethelela isiphala ebezihanjiswa izolo zithi bethelela nalowa kwathitywana naye ethwele ikhuko ngesabatha kuthiwa kuye emfondini ubugula nje uphiliswe mbani naxa iphendula andazi into kodwa umuntu okuthiwa nguYesu uthe manivuke ndithabathe ikhuko ndihambe namhlanje umi phambi kwa-Anasi uthi yesterday umuntu olibalayo izinto azenzelwa nguThixo. Hey, Nkosi yami maqonda uPilato kunake iyawuthini ke le case ukuziphele. Mamela ke eRoma ukuze icase ziphele ujudge president ayophule ipen after enze iverdict ebenyanzeleka bahlale eGabatha because iGabatha sisihlalo sokugweba yindawo ye-condemnation yindawo apho ufika wenyeliswe khona apho kuthiwa ke it's guilty beyond doubt. Akangena uPilato eGabatha, it means you are guilty beyond doubt. Ungena ngesipha akubi pronouncement eGabatha. Abangakuthandiyo baqhina imiqhino benza ubungqina eGabatha. Abangakufuniyo bangabathethe baqinisele izinto abafuna usithetha ngawe eGabatha. Sinazi iGabatha zethu uthi xa ufika nje ubona ngathi namthethelile ndibotshiwe igqityiwe akekho ungandithethelela eGabatha. Kodwa noma unganayo iGabatha ndifuna ukuthi kuwe iGabatha nganye it's temporary, it never stays forever. Umzuzwana nje iyagqitha yeke iGabatha yakho ifike ukuze iGabatha yakho izogqitha. Sometimes khayimeme mani iGabatha ngoba umkhulu ongakuwe kunongakubo. Khayimeme iGabatha uthi nje let them judge me, I know my Redeemer liveth. Nabadigwebe ndiyamazi umhlawuleli wami uhleli kuye othi xa efika amakhweba lizawuxhoma ikholwa athi xhomani mna uyekeni lo. Hayi mana undiva ndithi kuwe iGabatha sonke sinazo and wayesithi umntu ukuze icase igqitywe ibe ne-direction iGabatha. Xa ufike eGabatha ufike kwangqingetshe, point of no return. Can never appeal that case. The only thing afuneka yenze nje uPilato ufuneka kujonga ukukuthandile akukhulu uba akakuthandi ufile. Mandisonge ke ngento ethile eGabatha ndizonyuka ndibheke emnqamlezweni. Never complain when God takes you to your Gabatha, because every promotion in your life comes through challenges. Thixo ezakuphakamisa kalakuvavanye. Thixo ezakunika ipromotion ukuze ekugqibeleni athi kudala uthandaza ndimamele ndizakuphendula aqala kuseGabatha. Never think that awuthandwa xa uvavanywa. Beyond every dark cloud
There is a silver line. Ngena mane Kapata. Ongena mhlobo with your head lifted high. Ithi lokuba iphara lakho elingumntana wakho bayathuka ngalo. Ongene Kapata ngoba eqhubeleni sikhonza ngenxa yamaphara ethu. Andifundisa andivale nithetha okay. Andikwenzele kumzekelo. Before God gives you a crown and make you a king, uqala sisi opposition of your crown. Ayamdiva. Ungakajikelwa ngulo. Ungakajikelwa ngulo. Othi xa ifika athi phuma umntakwethu lo. Kufaka bathi kwenzeke intoni? Uyiphalaza inhliziyo yakho. Hey umxelele konke. Hey man ukhuphe nepin ye-bank account. Athi xa ifika kwela cala kubantu abaza kugweba. Uthi xa ujonga kwipanel. Hayi man. Ndiyayithanda i-challenge enjalo. When you are infiltrated, it means uThixo ukhumbuza isiseko zethemba lakho ukuze ekugqibeleni lithi kulo uYesu azoba lithemba lakho. Babengamazi uDavide. Ngoba uThixo efuna umnika isitha. Bathi ukuze bamazi wabathumela uGoliath. Wamisa uGoliath phambi koDavide. Waqala uDavide beyond uGoliath. Wakubunga. Before you become a king, defeat uGoliath. Before you become a king, linda uGoliath. Before God promotes you, linda uGoliath. Azofika. Don't worry. He is just big and harmless. Uthixo seyigqibile loo. Before uThixo benza ukumkani uDavide wafaka uGoliath. Wathi awumeyisa uGoliath zacula intombi zamaSirayeli. uSawule ubulele amakhulu. Kodwa yena uDavide ubulele amawaka angamakhulukhulu. Beyond the Goliath challenge, ukwidumiso loloyiso ayifundwa nje, uyifunda phaya empini noGoliath. Okwesibili, uYosefu before abe yirhuluneli eyiphutha and invite the Israelites, zimubelwe ingqolowa eKanani zizotya ingqolowa eyiphutha. Waqala wagqitha eDothani. Hayi mani mhloba, vuma nawe before you reach your promotion, bheka eDothani. Ngoba beyond iDothani there will be prison. Even if things are getting worse, then beyond prison there is promotion. Waqala wambungcambi, wathi ebheka wathi uThixo nikagqibi isezamnyusela. Wathi xa yenyuka wakhatha amafa asebhodwe, wathi uThixo nikagqibi isezamnyusela. Wathi ebheka wampromotha uKing wayigavana yaseYiphutha. Indlela iqala phi? eDothani. And before Jesus asenzelele nceba, anyanzeleke eva ubunzima phambi koPontius Pilate. And then beyond Pontius Pilate, andifuna uthi there is imminent victory because there is a cross. Beyond uPilato, uqala uPilato akutshutshisa. Emva kwakho uthwala umnqamlezo. Emva komnqamlezo ahleka abaninzi. Hey, kaloku it's a sign of humiliation umnqamlezo.
and ke uyithwalisa usiswe phambi kwabantu. Thwala umnqamlezo wakho, thwala ngentlonelo nangenqoboko. Bathi uYesu xa ephume eGabatha wawubona umnqamlezo, hayi wayevula, wafika wawubamba, wawuwa nawo, yangathi uyathandaza, yangathi uthi ukuqala kuAdam uyawuphila kwi-last generation. Before I come back, ndizawuthwala izono zakho. Wawuthwala umnqamlezo, wamkhupha. Mamela ke, sucinga ubunzima busemnqamlezweni. Lo mzuzu uthweleyo kukho abakhabayo, lo mzuzu uthweleyo kukho abathufitayo, lo mzuzu uthweleyo kukho abaguglishayo uba ngubankanini lo sithini isikandali sakhe. Emva koko uthukwe ngaso. Never stop, keep going. Impumelelo ingaphezu kwentaba. Wethu unyana kaThixo, hayi mandisiyeke ezinye, mandisiyeke. Kodwa wabethwa apha endleleni, watshintshelwa apha endleleni, wakhandwa apha endleleni, athatha uIsaya ubetho lokwasibe noxolo lwaba phezu kwakhe, ngoba siphiliswa yimivumo yakhe. Umvumbo uvayo sewagqitha. uYesu wawuthwala. Waxa efika phezu kwentaba, lo nyaka kuzayo ndakuthatha kwesinye istephu, kodwa waxa efika phezu kwentaba, xa efika uthi omnye umbhali kwezi gospel wajoyinwa ngamabanjwa amabini. Xa befika, mamela ke, never think that your enemy iyaze kuvela usiza. Even if the enemy is smiling, never think that uIchaba yaze nakuvela usiza. Ndithanda umfundisi uMahlasela, ndake ndamva kwisinodi endandikhandideyitha kuso. Uyamubhujo phaya kuphikiswana about le nto kuthiwa yi-black transformation, urhokela kwabantu becaba abamnyama ecaweni. Athi ubhujo, hayi mani, asiceli mnyinyiva kule caba, asiceli mnyinyiva. Ngoba umnyinyiva kukuba aphathe omhlophe, wena ube phi? Asiceli loo. Wathi xa egqiba wathi silwela uphatha, silwela uphatha, asilweli uphatho, silwela uphatha. You carry your cross so that you can be in charge. Kunzima if uSathana is in charge of your cross, ngoba ufulale ebusuku. But when you are in charge of your cross, when you feel like it, carry it. Ukhayise ngayo uthi ebantwini nagqitha kule ndawo. Kodwa if awukho in charge of your stipulations, uSathana uzawubona ekuthwalisa naphi. Xa ifika phezu kwentaba, beminqamlezo yabo imfutshane, babotshwa ngentambo, yamiswe yabo. Xa kufikwa kuye bancutsha, bathi sagagana, sagagana. Xa uza umnqamlezo, heyi wamde, ngoba kukude usuke emhlabeni ubheka phi, wamde. Kodwa uKristu wakuthwala. Inyembezi zakho wasithwala, iintlezi zakho wasithwala, intsokolo yakho wayithwala, ukuhlukunyezwa kwakho wathwala, ukubangazelana kwakho wathwala. Waxa efika wathi uTshaba, mlaliseni phezu kwabo. Wathi omnye siza, nansi irope sam lo, wathi asizombophelela lo, sizambethelela. Wayahleka laa nto. Yathatha u-20 pounds wayo, kwathatha isikhonkwane esilungisileyo. Hayi bazalwane, the measures zenziwa zagqitywa. Aba babini banikwa ngokwezono zabo, kodwa yena wanikwa ngokwezono zehlabathi.
Emva koko sathatha isikhonkwane esirusile wesisandla besithwele sithe sanenkansi wathi watsala mani wathi ngathi uyalila wathi watsala wathi emva koko wathi sivuleni sabekwa isikhonkwane akhala yamini acwini uMaria ngoba ekugqibeleni inimba abazalana ayifi acwini uMaria bazwa kwelitala sakhala isikhonkwane emva koko kwathi wadibanisa inyawo sakhala isikhonkwane hayi njengoba kusenziwa le nto akekho othandazayo uyahlekwa ngoba nawe xa utshatyalaliswa uyahlekwa. Wayengabanjwanga sisikhonkwane emnqobizweni, wayebanjelwe uthando analo 14 lulo lwalumbambe phi awungazibali isikhonkwane uYesu osithetha ngayo. He had power over those things kodwa ngenxa yam nawe wasinikela kwisikhonkwane kodwa waphakamisa unqamezo awurhuqa xa bejonga thini lo ngxuba azawufakwa ubudala wathi warhuqa andiyonesi ke bathi bewurhuqa zakhona indawo ezirhasukayo zenyama xa ifika phaya kwathi wabopha ayitsala. Uyabona xa into ingena ke sithi gximfu ubhalansa ngendawo obambelelekayo athi xa ithi gximfu yabhoka imbongi yamawisile wakrasulwa ngenxa yam liwa naphakade kude ndisifihle kuwe nxeba likaYesu. Emva koko wathi uSamu umnqamlezo wacwina uMosisi njengoko yaphakanyiswayo inyoka yophethwe entlako umelwe ukuphakanyiswa unyana kaThixo. Mphakamisa bathi abantwana bebecula apha because he deserves the best. Mphakamisa xa ufike ofisini ubona uba yeyi andibuliswanga kwasemnyango, ufike ofisini yakho uvala umnyango uthi umkhulu wena Thixo ngoba ekugqibeleni ukunike i-grandstand ucondo bephambi kweentshaba zakho condoba ngoba ekugqibeleni uThixo sinayo qhayisa ngathi. Hey mamela ke uba baqhawele isandla abantu abakubekela i-grandstand with the purpose of humiliation because abayazi intoba uThixo lento ayenzayo because bathe xa bekutsala wawumdela nqamezo wafika the 2 crosses kanti abayazi intoba amveza kwilizwe lonke. Bona bathi bayamhlaza kanti bamveza kwilizwe lonke. Benze imistake abamfana lo abilizwe bona umlomo awuvalwa. Hey ancwila lekweko nawutsala umphefumlo nathetha nathini mshumeli